Kwezi wananyangu maraya ya Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsirenge mrongoo unu leo ha hutsaha nije, nijo nitose, nitukuze, niunge muhono u ancien candidat au candidat we parti Juwa, ne de Maître Ahmada Mahamudu, harumwa zitrendwa zikao de atsaho arendwazo, na ivo iliyo mbana ana haki harumwa zo zikao de azirongoa. Watukufu kwezi, mana narenga mrongoo unu leo, de vo iliyo mba tsikubali mba wami wana na dhuluma, wamtsijiviwa na maunyengwe, na wantru ikao wasidaga litwaifa waendrese. Vo zimshuhudia ancien candidat au candidat wa iparti Juwa, akavelehwa ne de Maître Mahamudu, akonvokewa devant ye Conseil de l'Ordre ya maavocat na procureur général, mana ari arongoa kalima likao arongoa mba ne Azali ahibi zivoti harumwa usaidizi wa justice ya Komori. Itsongesa likalima lo procureur wa Komori asirongoa, amba vavo Mahamudu apvuwa sheo imahakama ya Komori, isimlazimu ahukumulwa harumwa shitrendwa sho. Ntsani mjize ntrongo ndzima. Mahamudu kamba ntrambo, Mahamudu arongoa kweli nami nsija na zipreuve mana tsika Komori, ntrongo zini risizinshi, rijo ranyese, amba na ikavo wantru wapvuwa sheo imahakama ya Komori. De ya majuji, au de wao iliyo mbana wapvuwa sheo nyangu handrisa i juridiction ya première instance ya Ngazidja, ikao ujuji afanya zitrendwa za upeu, ntsomwambiani zo de zivi, harumwa zivoti, tawasuhu waswili harumwa imahakama ya juu, ikao yina i Cour suprême, hama upotevu ikao wantru wao wayafanya yalekeana na huka watriya ntrongo i justice yatru ya Komori. Na ritafadhwali rambiana, pvwa ntrongo zikao za upvuwa sheo imahakama ya Komori kolazimu ke mba zo ziziwa directement. Wantru wafanyao zitwabia zini ndo lazimu waziye. Be Mahamudu ahudzu imahakama ya Komori haivo ikao, arenge mrongoo ashemeledza huka imahakama isaidia. Ila anyese huka wantru wa mahakama wontsi pia kasunga mhono upotevu unu, be wao pvwa madhwamana ya mahakama ikao waungu upotevu unu mhono. Tsisihoma, nisija na zi argument. Argument handra, risijua mba uwidzi ikao de Azali aupanga wa hujo hibi ya zivoti, unu kawandrisa de le 24 mars. Be wandrisa nyangu le 12 avril 2018. Tarehi besheleya, yo de isuku ikao atowa i décret ya hutriya idaula Komori harumwa uporofu wa upeu, aitowa harumwa démocratie, auwe Cour constitutionnelle, arenge zi compétence avezo imahakama ya Cour suprême ikao kawakana haki wa uhukubali shitrendwa maore de sho, mana i argument ikao liyarumilwa, tsi argument ya haki, arudi zizo ntrambo no ubabanyifu ikao organizwa na Azali. Ubabanyifu ndo uvi. Azali aka lazimu ambie madhwamana yahe ikao de kawa désigner wantru. Mana kuru mahakama yi argument airumia de ivi, anyesa huka mba imahakama ya Cour suprême, ya Cour constitutionnelle kaya kayatimu wantru wako lazimu wake wa uvuka wararu, ne vuka wantru wako lazimu wake kawaka. Mengoni mwa maunafiki, na zintrambo, na ubabanyifu, na uwidzi, ikao upangwa ne mahakama ya Komori, pvamoja na Azali, ha humuunga mhono Mahamudu, de harumwa shitrendwa sho mwandroni. Handrani, Cour suprême yako lazimu imwambie Azali amba ilazimu uorganize i prestation de serment ya mntru ikao de adésignewa na Hassan Ahmadi, na mntru ikao de adésignewa na Salami, ile wajua wala viamini wandra wapare wanyao walio, de walio ho walindrao. Arudi ambie na makungufu yasalia, yakao wasimuunga mhono harumwa upotevu unu. Ne de u président we assemblée, Abdou Hussein, na u gouverneur wa Mwali, na u vice-président wa Ndzuwani, de Deni Mustadrani, wo wantru ikao malabeka kwezi mwalangu ikao wasimuomba Azali zinkaro, isijo tsongesa ukari mahakama ya Komori ya constitutionnelle, Cour constitutionnelle, yiziya, kaisi fonctionner mana wantru kawa désigner, mwandzo ngale wantru kawa désigner, de wale walio mba wanu de wamuunga mhono, de wapanga upotevu unu, waufanye harumwa usaidizi wa imahakama ya juu ya Cour suprême, mana wako lazimu wamwambie déjà, amba twabia ordezo zo kazarendwa harumwa ntsi, be wanyesa de zini, candidat Mahamudu azirongoa, amba ha usaidizi wao wafanya uvorofu unu, wasaidia uwidzi, harumwa zitrongo zini pvanu. Cour suprême kapvendza udjuwa yakubali, pvwala wa mwanadamu ikao avotewa, andrauwe ntrongo ikao, c'est le peuple, c'est-à-dire l'expression du peuple souverain, wa Komori ndo watsaha harumwa i constitution yawo, wahentsi Cour constitutionnelle, Azali aende harumwa coin de table pvahanu, andra signer décret ayangamidze. I mahakama ya Komori yimsaidia harumwa uwidzi suku wa kwandrisa, ta isuku uwidzi wa kokoma, wahumba zivoti aende nazo, vavo Mahamudu kama ntrambo, be Mahamudu arongowa nde zikweli, harumwa zo zikao nde zadjiri. Nukta ya handra, namrongowe argument ya handra. Argument ya pvili, makati ikao nda convoqué, Azali a convoqué collège électoral, hoenda wandru wandra voté i constitution ya ntrambo ya uwidzi ya udhwalilifu ikao nde yakosho fanyishiha. Ya hudjo disloquer, ya hudjo tiye discorde, itsampuwe itiye umani no ubabanyifu harumwa i daula ya Komori, yangamidze irishushe harumwa ingamani. Makati ikao nde aifanya, i constitution yo, i convocation ya collège électoral yatakewa auprès ye Cour suprême. Maana ntrini yatakewa? Ile wantru wanyese mba kayafanyishihe namna lazima ifanyishihe. Namna lazima ifanyishihe namna ntrini? Ilazimu i convocation yini nde i sharia le shirongowao. I convocation ye code électoral, ya i collège électoral, pour un référendum yemo fanyishiha, isi lazimu i décret de convocation i annexewa i projet ya constitution. Bimaana, i sharia shipvia shitsaho sho shitulwa ndziani, shilazimu shitsanganyisiwa ne i décret isuku itolwa ile wa Komori wadjuwe mba na riconvoquewa, rendre pvahanu, rendre radjitekeleze, na imana ratsongesewa, nde ini raconvoquewa, nde ini yangihwa pvani. Ntrongo iyo kafanyishihe namna iyo. Sho tsi sharia. Na i mahakama ashisoutenir, mahakama ya juu. Asoutenir uporofu wo, asoutenir uwidzi wo, asoutenir uangamivu wo. Mahamudu ana haki ahirongowa likalima lini. Bal be ivo, pvwata ini irongolwa mana jurisprudence ya lugha shikomori. Ritsorongowa mane udzedzefu wa ntrongo yakadjiri déjà. En 2009, lorsque i régime ya Sambi wakotsaha wa changer constitution, wafanya i halatu nde uyo uyo. U député Kemal Shuma asaisisse Cour constitutionnelle, hahuwambia mba i ntrongo ini kafanyishihe namna lazima ifanyishihe, mana i sharia shirongowa mba ilazimu i décret annexewa. I Cour constitutionnelle waretoke, waharaya i décret ini, wamwambia Sambi mba enda corriger texte yaho yo be iyo kayakiri. Non seulement i mahakama ya juu ya uwidzini iliyo pvani Mahamudu arongowa mba isaidia uwidzi, kawaharaya mana i sharia shirongowa, bal be ivo kawastehi te jurisprudence ikao isi existe déjà en 2009 ike ifanyishiha, ama i ntrongo ini ke ihukumulwe namna ini, yako lazimu i hukuma ini itulwe ndziani, wambelwa mane ike idjiri halini 2009, ka lazimu yafanyishane, na mwende mndru mwaregeze copie, mregeye. Kakuwazia mba wasifanye, wambie waregeye. Waungu mhono uwidzi na udhwalilifu na uvongofu wo. Mahamudu ana haki, iyo argument ya pvili. Argument ya raru, ntsaho nirongowe ndepvi. Nde changement ya spécimen. Makati ikao wanadamu wairiwa waende wandra wavote. Lipicha lile ripveleshedziwa lo Malagoni, harimwa ntsi urudi yatru, amba pvo wantru walo mba kasina utaalamu wa hujua, wantru pvolwa lipicha lile, ile mntru atriya fahamu shitswa nahe, adjambia mane, nahenda mntru ndro mvote ude unu. Wallahi l'adhwim, lipicha la spécimen ya pvolwa wa Komori, harimwa période ya pré-campagne ne campagne, ibuzidziwa na uwavorofu wa CENI avec la complicité de la Cour suprême. Zi arguments zini nimwambiani zo pia pvani zifigure harimwa i requête ikao nde nakana wapveleshedziayo, hwenda nranule zivoti za umwangamivu unu, mpotevu unu, aliyo mba Azali adhulumu ye daula Komori afanya na uwidzi unu. Introngo ini riwambiayo, amba kaya lazimu ifanyishihe namna ini. Makati spécimen endre badiliwa. Ça veut dire rien que ça. Isanyesa amba ne ukungufi warendwa ne Cour suprême Komori wa uhubadili spécimen ikao nde peuple souverain apvolwayo. Ambilwa amba twaliye shampashini bebe yotso ndrondrwa shone siku yo. Aendra andra apare amba ya Azali ibadiliwa, itulwa na couleur ya bleu, alors que kayaka, itulwa ndrongo zangina, lifoto libuzidziwa essence ya lelaka, litulwa modèle yangina, vuhidjiri, iretouchewa, na iyo tsutuka kulazimu ifanyishihe, mana ça veut dire la Cour suprême a soutenir uangamivu wa uwidzi wa wantru ikao wapvwashewo i peuple ya Komori, hahuwambia ntrambo. Mahamudu ana haki harimwa mkabala wo vavo. Rije, mana za argument kasi mangi. Argument ngina, i Cour suprême ivalide i candidature ya Azali, Alors que, ihara ye candidature ya Papa Mohamed Soulé, ha argument ikao, ari, i texte, isinywa, au i dossier, isinywa no secrétaire général adjoint wa i parti ya Abdou Saidi, bika asinywa na baruani ikao amba amagobani, wahara ya warongoa pvasho tsi sharia. Alors que uangamivu ndo wao wani, wakubali candidature ya Azali, iporte wo i mention ya uka, ini irongolwa AMP, sijua amba ile irongolwa alliance au arnaque de la majorité présidentielle, waikubali, alors que i institution yo kaisina statut juridique yenyesa amba ina personnalité morale. Raimo rege nyuma pvavi pvozi rako déposer i ndrini habilitation rako i contrer. Wadjibu u Union de l'opposition, amba ne tahali dzina lao lomba Union de l'opposition yo, kaisina uthubutifu wanyesa amba ne yo personnalité juridique morale reconnue, donc isongesa waharaye amba katsojua wafanye trongo inu we déclarer irrecevable. Ça veut dire même la candidature d'Azali, yako lazimu ike irrecevable, puisque i AMP yao ini kaisina statut juridique moral reconnu. Widzi wo ufanyilwa ne Cour suprême ya Komori, wa ucouvre ufanyilwa. Donc, i mahakama ya Komori, ifanya widzi, isaidia widzi, imsaidia Azali harumwa widzi unu, na Mahamudu ana haki, nazo mengoni mwa zi argument, nimwambiyani zo. Nisija na angina. Le juge du tribunal de première instance wa Moroni. Unu mwidzi wangina tsena. Asinyi imprimé ya procuration vierge, itolwa pvwatsina huka irespecte norme itsoko yontsi. Que dit le code électoral ? L'article 122 du code électoral. Isirongoa amba pvamwedja fanyilwa procuration, isi lazimu CENI aremete ye ujuge i spécimen ya lazimu ifanyilwa i texte imprimé, amremete ye ujuge. Ujuge wa première instance au représentant wahe, ilazimu abuwe mabiro ya 72 heures avant ya zi voti. Enregistré zi procuration, ha urenge carte ya mtru afanyao, na uwo ajovolwa we mandat endre. A établisse liste. I liste ini lazimu itransmettewa à la Cour suprême. Cour suprême ilazimu avise liste ini, iremettewa i CENI, CENI aivele harumwa le biro la mtru le pvwana endre endre vote. Ta ntrongo moja kafanyishiha bale be pvo na widzi wa pewu. I imprimé sinywa vierge. Iyo tu ya kumlazimu président du tribunal wa Moroni aendre magobani, mana wo mwidzi mwangamivu, afanya widzi maore de wo, montsi pia mwiwono, les expatriés, na wao wafa, wavote, Moroni na Ngazidja na Ndzuwani na pvanu, sibabu de widzi wafanyilwa na ujuge wo. Mahamudu kapvuwa shewo i tribunal, wedzi maore de wao, de wapvuwa shewo i justice ya Komori, harumwa zitwabiya mbi zao zikao de wazifanyao. Nisija harumwa argument ngina. Makati ikao ilazimu wantru wajo waende harumwa zivoti. Siku ya zivoti zifanyishiyao. Wantru wamofanyisa voti. Pvuweya inde article 131. Article 131 inde ilaguwao i dépouillement. I dépouillement isorongolwa clairement amba le dépouillement doit s'effectuer immédiatement après la clôture du bureau, en présence des représentants des candidats et des membres de bureau, walio harumwa i bureau yo pvapvo. Ndzuwani yo ndzima. Kapvasi pvahanu amba pvujeledziwa wantru wakusamanyisa, wakentsi wafanye hazi iyo inamna lazimu ifanyishihe. Be majeshi marendra na ida. Yore pvao de pvanu nongo mamkini Mahamudu ne katsina ntrongo moja ntso mhalati yo. De pvo lumba katsimidza harumwa e phrase ya ukamba ne Azali aibia zivoti, na i justice ya Komori, na usaidizi wa lijeshi la marendra nayi ya Komori linirongolwa AND, na wasalia. Kansi mhalati Mahamudu de pvo kati ye précision ya mwiso yo, amba na uwedzi marendra nayi wa lijeshi la twaifa, ile watsimidze couple ya uwedzi wararu, Azali, mahakama, na lijeshi la marendra nayi la Komori, de wafanya uangamivu unu Mahamudu aurongowao. Makati ikao wantru waendre pvwa article yangina, ini de article 111. Inde code électoral, inde régisseo i présence ya ma assesseur. Obligation, kakula candidat kena ma assesseur. Makati lijeshi la marendra nayi laendra, landra lasika wantru wani lawatowa, harumwa mabiro wasalia. Pvufanyilwa uvoti pvwatsina ma représentant ma candidat. Wo widzi, na widzi wo Cour suprême au couvre. I dépouillement makati ijo fanyilwao, pvwarengwa ya makisi yatsudzulwa pia mabironi yavingwa harumwa école de pêche ya Ndzuwani, ya Mirontsi, Ndepvahanu i CENI ya Claude Ben Ali Bakary, na wantru wasalia waka oho, wako enregistré na huchange zi procès-verbal na hutia zi bulletin wa coché, na uwedzi wa CRC wontsi pia waka Ndzuwani waka warengwa, waendro wandafanya upotevu wo, waka nde harumwa école de pêche ya Ndzuwani, walofanya zitwabia zini. Ntsaha naledzewa, amba makati ikao, i code électoral isirongowa harumwa article 147, 148, 149. Amba i dépouillement, ya imofanyilwa, i article 133 de dépouillement, ya imofanyilwa wandru wasibaya, ilazimu wabaye, wascellé, wa authentifié avec la présence de tous les candidats pour sécuriser zenveloppes zo, za himola vavo zivingwa, na uthubutifu na shampa shanyesa amba wandru pia waka nde zasibulwa. Zilazimu za imondo recevoir harumwa article 147, 148, 149. Na i CENI, na i ministère de l'Intérieur, na i Cour suprême, ilazimu zindrongo zo zike zishuhudishe uka ya ma représentants wazibaya pvwa authenticité na kadha na kadha. Ntsaha naledzewa, amba namna ntrini, nde Cour suprême, watsodjuwa wa valide élection, zikao, wasidjuwa amba ma militaire nda urenga makisi, bali bepvo, pvwata communiqué ya CENI yarongowa amba majeshi nde warenga zi, ya makesi, wala nayo. Cour suprême kadzisa amba mntru wandra hasibu deni, wantru watia enveloppe unu deni, mntru ascellé deni, mntru authentifié deni. Ta leo ridje, ridjo ridjipare mtsonso wa mi bepvo mntru akaira pvanu tsisijua amba tontini. Wandru wadjo djipare mbana wasidjorenga bulletin, wahasibu, wavalide, mauri, mwanadamu wambilwa amba uvolwa dhwamana, wambilwa amba ilazimu uhasibu. Wamodjo hasibu, hasibu ntrongo ilo baina sharia. Shondro shini wamodjo shasibu, ilazimu ujue amba shilawa na uthubutifu ntrini nde sha djapvani. Est-ce que shini nde sha kweli, shini tsi nde sha kweli? Shanyesa amba sha kweli nde yahika amba ne ma représentants na wantru wasalia pia, washibaya, na harumwa i présence ya wantru wani, sha accompagné na wantru wani ta shiwaswili, pvanu sha lazimu shiwaswili. Ntrongo zini pia kazafanyishiha, Cour suprême mvalide ukumbi morde wo, halafu mtsamrongoa amba Mahamudu, ateze sheri mahakama Komori, makati ikao mkuvure widzi morde wo. Twabia zangina zihodzawo i mahakama Komori. Remo djodjuwa amba ne Madame Harimia, adhwamana yo Cour suprême ya Komori, alors que asi représenter zi intérêts za Sénégal Komori. C'est-à-dire wade consul honoraire wa Komori. Asivinga na gari wa Sénégal Komori. Asivinga na gari langiwa na izi matriculation ya constitutionnelle ya wantru wao. Zo nde twabia mbi za lazimu mrongoe amba zo zisipvwashewe mahakama. Be tsi nde Mahamudu arongoa amba pvwidjiri widzi wa mahakama, ikao ntsi mbanu uthubutifu leo, amba nyangu handrisa montsi, yangu le 12 avril, ta huwaswili le 24 mars, ta isuku i délibération idjo fanyilwa ne Cour suprême, widzi mruvu mruvu na upotevu ndo wafanyilwa na wantru wani. Hazizo, hahumalidza, ntsidja nde information ya hwisa. Makati ma upotevu yoyo ntsi pia yafanyishiha, wami Kaisi, en tant que citoyen comorien, mauri nde namna sharia shiniruhusuo, tsifanya requête, tsisaisisse huissier ipvo ilo amba majeshi, wabalilia wantru kawasa wantru wenda ta Cour suprême, muono ukungumanyo la wantru mama Moroni namna la hunkutiwa na lijeshi, tsipveleha huissier, andra déposer i requête yangu. I Cour suprême, upotevu na ulaanifu ikao ndo waufanya nde unu. Ntsirenge arrêt, i arrêt ndeni, msiwona tsiya ntsina ipvanu, inde arrêt ya komu déclarer Azali, amba apara, ha uangamivu wa wantru ikao ndo walo Cour suprême. I arrêt yawo isorongoa amba considérant qu'aux termes de l'article 13, alinéa 2 de la loi organique du 26 juin 2014, le droit de contester la proclamation des résultats provisoires d'une élection appartient à toutes les personnes inscrites sur les listes électorales de la circonscription dans laquelle il a été procédé à l'élection, ainsi qu'aux personnes qui ont fait acte de candidature. Pvani Cour suprême, warendre wa Komori uri wajinga, au uri mavulenge, au masangari. Élection présidentielle, là on parle d'une élection législative. Na eka Kaisi, tsi contester i élection ya Ben Omar à Wani en tant que député de ma circonscription 8 de Wani, je suis concerné par cet acte-là. Be makati ile mba wami Mkomori, na une élection nationale, ili yo mba na Kaisi na circonscription, katsi nde circonscription ya Komori, mana ntrongo ngoma circonscription, ça veut dire quoi ? Ça veut dire mba zivoix ze circonscription zile, kazitsodjuwa zarengwa zandra za additionner no pvanu pvangina. Kutsodjuwa ndrarenga zivoix zalawa Bambao Shandra, waza additionner na zivoix za Tanamba Wani, wamtiliya zo Ben Omar, député wa circonscription ya Wani. Kaitsodjuwa yakiri. Donc, harumwa élection législative, neka usi contester, ilazimu contester harumwa i circonscription yaho. Élection nationale d'envergure ya présidentielle, kapvwahe ya circonscription, la circonscription est unique. C'est le peuple comorien qui est convoqué pour choisir son président. Donc, ushafi na uravi wafanyilwa na Nidhwami, na Madame Harimia, na Abdou Saidi, na wadunga wali oho, wao ndo wapvuwa sheo i mahakama ya Komori, wao ndo wapvuwa sheo watriya irobo ile waitriya waitsomoli ya ntrontro na nshafwa, wangamidza litwaifa la Komori, waunga muhono widzi, be Mahamudu anyongowa robo mengoni mwa zirobo zikao oho, azambia amba ne ka lazimu yadjiri namna ini mana mfanya usaidizi harumwa upotevu. Pvwana jurisprudence yadjiri harumwa ze élections za 2016, udzevu, makati ikao ze élections zika zicontestewa, Cour constitutionnelle irudi yambia wantru mba tsi nde namna lazimu ifanyishihe, lazimu zivote zo ziregezewa pvwani zafanyishiha, mana kazafanyishiha harumwa zi normes. Wantru wani, ta iyo kawatsaha waiwona, au kawatsaha wairongowa. Hazizo, nisiziya pvapvo. Na hurongowa amba kapvwa wantru wapvuwa sheo i mahakama ya Komori. Nde ya majuji malabeka kwezi mwalangu ikao twabia mbi zao na harumwa uvungufu wa uunga muhono upotevu wa Azali. Nde wapvuwa sheo i mahakama ya Komori be tsi nde Mahamudu arongowa amba wantru warendra mbi. Nde mahakama ya Komori ndo wasaidia Azali, na ami nistimidza amba na lijeshi la twaifa marendra nayi, nde lamsaidia Azali harumwa widzi ikao ndo wafanyishiha. Donc, rielewana, nisisaluer i courage ya Maître Mahamudu, nisisaluer i zinguvu na ihukahe kafanya ordo wasalia walio amba ne kawasutsaha wazirongowa, be tsi wazirongowa. Tawaye mzimba wo, aka harumwa ikaini ya makandida, akoonyesa amba uwidzi unu udjiri, combien de fois, nde azishemeledza na huzirongowa harumwa ze réunions zikao nde rakozifanya ha Maître, ha Deni, ha Archimède, amba mahakama isaidia widzi, na zini, leo, wasena na mjuge Mahamudu, mana Mahamudu arongowa zikweli. Mahamudu usife mo, quelle que soit sanction ya marendra nayi watsoirengao, fa imma lidzina laho ulangia harumwa i marbre ya ma personnalité d'honneur wa intsi ya Komori, hahuka wanyesa courage, hahuka unyongowa, hahuka kwadjanyesa amba pvale usondro nyama udale, amba Wakomori warendrwa ne harumwa widzi, mana usiria amba utsodjo utolwa hazini, wao tsi ndo wanyesao mariziki. Na isuku upotevu wao wo utsolawa, mana wallahi ladhimu utsolawa. Wantru wao watria zinguo zizo, wazitria zinshafwa, wazirotsa, wazitria zitwabia mbi, watsoenda devant la justice. Isafari iyo watsojua mtru akapvua sheo imahakama ya Komori, be tsi nde Maître Mahamudu Ahamada nde apvua sheo imahakama ya Komori. Wantru wapvua sheo imahakama ya Komori, le président de tribunal de première instance ya Moroni, asinya imprimé vide ya ntrambo, vierge, apvayo wantru ambia manena mndru mwangihe madzina itsoko nde mutsaho mwangihe, muvoteshe wafana walo mwelendze na walo harumwa ulimengu, mwendelee, wapvua sheo nde Cour suprême waunga mhono widzi wa Azali, nyangu le 12 avril, tawasu wasili le 24 mars, maupotevu pia fanyisha vavo, wao ndo wapvua sheo be tsi nde Mahamudu, encore une fois, Mahamudu Ahamada, candidat wa parti Juwa, nisuhutosa zintosa za hishima zangu na uhambia mane mes respects. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.